Mae cynllun morlan llanw bai Abertawe yn gynllun sydd dal i gael ei drafod. Ond, gyda'r gobaith o ddechrau adeiladu eleni, mae'r potensial yn enfawr. Dyma'r cynllun cyntaf o'i fath yn fydol, yn gwneud y gorau o amrediad llanw uchel bai Abertawe, amrediad sydd bron 8 metr pob dydd. Mae'r Tidal Range dyn ni, yr ail fwyaf yn y byd, a'r nerth yn y Tidal Range yna bydd yn drifo'r tyrbynau. A hefyd, mae'r gwylod y môr yn weddol sialw, a mae hwnna'n helpu ar gyfer construction a'r pris. Beth ni'n edrych i wneud yw adeiladu wal, dwi'n mas fan ar y llaw dde, fydd y wal yn mynd mas 2 kilometr a hanner, a wedyn rownd at y campws newydd, y Prifysgol yn Abertawe. Mewn y wal yna fydd 16 o tyrbynau, bydd rhain yn eistedd ar gwylod y môr. Bydd ni'n dyla'r Tidal Range yna tu fas y wal, a wedyn bydd 2 awr ar ôl, bydd ni'n agor o drwsau, bydd y dŵr yn allwys mewn troi'r tyrbynau. Pryd bydd y dŵr yn rhywun peth tu fewn y lagoon a tu fas y lagoon, eto bydd ni'n cued y drwsau. Bydd y môr yn mynd mas, agor o drwsau, a bydd y llif a'r nerth yn y dŵr sy'n tu fewn y lagoon yn allwys mas yn troi'r tyrbynau. Bydd ni'n neud hwnna 4 gwaith bob dydd. Y trydan yn cael ei datblygu fel un yn y modlin dŵr yn Abertawe wedi 155,000 homes. Mae hwnna wedi 10-11% o Welsh demand. Felly, mewn y gwyddor, mae'r cynllun yn neud synwyr. Mae'r dŵr yn dod mewn, mae'n cynhyrchu egni, cwbl orau wedyn yn ddiweddarach, mae'r dŵr yn mynd nôl mas ac yn cynhyrchu fwy o egni. Pris Abertawe 1.3 biliwn i adeiladu fe. Ni wedi gweld fe'n cwmni, ni moyn ala hanner o hwnna yn Cymru. Mae hwnna'n golygu dros 1,000 o swyddi yn adeiladu hwn yn Abertawe. Am pob direct job, mae indirect jobs. Ni'n gweud mae dros 1,000 o swyddi fydd yn Abertawe. Beth hwnna yn meddwl, mae dros 5,000 o swyddi. Felly mae'n tipyn o beth, ond mae'n fwy na jyst rhywbeth i gynhyrchu pŵer, dwi? O, di. Bydd pobl wedi cerdded ar y wal, bydd nhw'n gallu mynd ar bike rownd y wal, bydd nhw'n gallu rhedeg rownd y wal. Mae'r rheini sy'n rhedeg triathlons, Ironman events, maen nhw gyd y moyn ni datblygu peth yna ar y modlin dŵr. Hefyd, rheina sy'n oifad, scuba diving, pysgota. Mae'r pysgotwyr y moyn cered mas yn bellter mewn i'r môr i pysgota. Maen nhw'n gweud, maen nhw'n gallu dod o pobl dros y byd i pysgota fan hyn, a mae hwnna'n gret i pobl lleol ar gyfer trwsturiaeth. Wrth gwrs, ni'n adeiladu hwn i datblygu trydan am dros 100 o flynyddau. So mae'n mynd i dod a lot o arian mewn i'r ardal. Yn ogystal â'r lleoliad yma yn Abertawe, mae'r cwmni hefyd yn edrych am leoliadau gwahanol ar draws Cymru, y Deyrnas Unedig ac yn fydol. Ni'n meddwl bod Abertawe ni'n weddol fach. A strategi yw adeiladu'r un cyntaf, symud ymlaen beth ni'n galw yw full-scale lagoon. Mae 16 o tyrbynau dyn ni yn Abertawe, mae dros 100 o tyrbynau dyn ni yn Caerdydd, a mae hwnna dros 10,000 o swyddi. Bai Colwyn yn fwy eto. So mae fwy o swyddi, a ni'n cadw pobl yn gwaith. Nid yw hwn yn un jobyn, a wedyn mae swyddi yma'n benni, ni'n cario ymlaen. Ar diwedd y taith, ni moyn adeiladu beth ni'n galw turbine manufacturing plant. Ni moyn adeiladu tyrbynau fan hyn yn Cymru, fan hyn yn Abertawe. Mae cyfle i datblygu'r hyn dros y byd i gyd. Ond beth sy'n bwysig yw, heb Abertawe, i ni fel cwmni, ni gyda rhain am mynd i digwydd. Hwn yw'r allwedd. Felly mae defnyddio'r llanw fel adnodd i greu egni yn un o'r ffyrdd mwyaf dibynadwy o wneud hynny yn ddyddiol. Ac yn wahanol i'r dulliau adnewyddadwy eraill megis gwynt, solar neu hydro, mae modd rhagweld amseroedd llanw am yr wythnos, mis, y flwyddyn nesaf a hyd yn oed ymhellach.